Iagresa Jesus ken kaiserbimi daytoy po bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kumakada kayo kabsat iraman tayo lagiti kakabsat tayo nga dumawdawat ti tulong mangikararag kadakwada para iti panag board exam da ni Christian Jag Ramones kastamot ni Jerome Puerte. Itarambakan tayo nga ilagip ni Santo Domingo may sa padi pinatadder na binangon na ti Order of Preachers nga iso nga mangidadaulo kadagiti pagadalan nangruna ti panangiwaragawag ti sao. Dawatan tayo panangibaba at na makapudno tayo met itibiyag tayo ti panangiwaragawag ti sao ti Dios. Bigbigan tayo nga ro dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo kaasyan na kami, Kristo kaasyan na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tani Santo Domingo tarabayon na ti iglesyam babaan ti singpet ken panlursuro na idi addat ditoy daga nagpaay kadagiti tattaom ang mangas kasaba nagsaway ti laing na itataaddan sa dilangit agpaay kadmet kada kami ang mangibabaet ti inggit singpet nga asina gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, idi imayak di tatapno ikasabak kada kayo ti pamaneknek ti Diyos. Diyak nagaramat kadagiti agkakauneg abalikas wenno panunot. Tabayat ti kaadak iti denayo, inkedeng kong awan ti amuek, malaksid ti may papan ken Hesu Kristo, ken ti panakailan sana iti krus. Iti kasta, idi addaak kada kayo, nakapoy ken agtigtigergerak iti buteng. Iti panangisurok ken panangikasabak iti mensahe, diyak nagusar kadagiti makaalukoy abalikas ti kinasirib. Nagsauak iti makaalukoy a pamaneknek, iti panakabalin ti Espiritu ti Dios, tapno saan ay maibatay ti pamatayo, iti kinasirib ti tao, nudiket iti panakabalin ti Dios. Nupay kasta agsao akmet iti kinasirib kadagiti nataengan iti pamati. Ngem saan nga iti kinasirib iti agdamaan na panawen wenno dagiti mga ituray iti daytoy alubong. Dagiti agtuturay a mapukpukawen ti panakabalinda. Tinalimed a kinasirib ti Dios ti sawek. Ti kinaisirib a naliilemeng kadagiti tattao ken naituding ang maagpaay iti pakaigloriaan. Pakaigloriaan tayo uray idisakbay ang maparswa ti lubong. Awan kadagiti agtuturay iti lubong ti makaammo iti daytoy a kinasirib. Tan naamuanda di da kumainlan sa iti krus ti Apo iti gloria. Ngem kuna tinasantuan asurat, ti saan pa'y ang nakita wenno nangeg ti tao, ti saan nga impagarup ti tao ang mapasamak, isudat ti insagana ti Dios kadagiti agayat ken kuana. Nupay kasta,
babaen ti Espiritu, impakaammo ti Diyos kada tayo ti palimed na. Sukimaten ti Espiritu ti amin abanag, uray dagiti nauneg apanggep ti Diyos. Ti sao ti Apo. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta. Kantaan nyo ti Apo da kayo amin at tao iti daga. When kantaan nyo ti Apo ket itanukyo tinagan na. Inaldawng ipakaamuyo ti damag ti panangisalakan na. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Dagiti nakakaskas daaw ng aramid kadagiti amin at tao. Idaydayaw yu ti Apo da kayo amin at tao diti daga. Itanukyo ti dayag ken pan nakabalin na. Ibagayo kadagiti nasyon, agarin ti Apo, impasdek na ang nalaing ti daga, isut gapuna saan ang magunggun. Awan to ti idumduman na intun okumen na dagiti tattao. Adaken ka dagiti sawa makaitetiag nanayo na biyag. Alleluia, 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 Alleluia. Adaken ka dagiti sawa makaitetiag nanayo na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Idi magmagna ni Jesus akadwa na dagiti adalan na immasideg ti may sa lalaki ken kuana ket kinunana sumuro takken ka uray sa dino ti papanam adda rukib dagiti musang ken adda umok dagiti tumatayab ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao insungbat ni Jesus kinuna ti sabali a lalaki kinunana iti sabali a lalaki suruten nak ngem kinuna ti lalaki, Apo innak man pa ipumpon ni amak. Kinuna ni Jesus ken kuana bay am dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatay da. In kakit di ikasaba ti pagarian ti Dios. Adda manen sa bali anag kuna ken Jesus sumuro takken ka Apo ngem innak man pay agpakada iti pamilyak. Kinuna ni Jesus ken kuana ti mangrugi nga agarado atalyaw iti likudan na saan ama ikari iti pagarian ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo babaan ti panangibaba at ni Santo Domingo ti modem kad asi dagiti karkararagmi. Gapo ti bilag dayti a sakripisyo pasengkedan ken salaknibam kad ti grasyam dagiti mangikas kasaba iti pamati gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taaramida mati iglesyam ibunga na di agresat ti baro a pagkakitaan ti kinasingpet babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag a paneknek ta ayat mo kada kami. Kastapay ababaen tinaisang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbyag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan, ket babaen ti makaiayo ken kaapan nang ibabaet da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. A Diyos dagiti amin na paraswa tilangit kandaga hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana iti kangatuan pudno unay apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano di bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak nap iti sangalubungan ket parayrayam tayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taraniag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to
ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus, kada tayo, Amami nga dat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi ang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, di Cordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, kunti may salaing nga sa mapaimbag tuntoy kararungot. Pumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tati iglesyam, babaen tinimpas ni kan nga ayat na masamay ti bileg. Daytoy na ilangitan na sakramento nga inawat mi ita piyesta ni Santo Domingo. Pinarangay mo, idi ti iglesyam, babaen ti panangas kasabana, tulungam kadmet ita, babaen ti panangibabayet na, gapo ken Apo Heso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kumakada kayo,
Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.